Aqjeq-or aqjeq-or, hawsher ngar nawq nae zawluf. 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 Oh, little bird, can you see me fly? Oh, little bird, I'm flying with you now. Oh, little bird, can you see me fly? Oh, little bird, I'm flying with you now. Aqjeq-or aqjeq-or, hawsher ngar nawq nae zawluf. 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 Aqyuif nyir yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma de arlawq. Nymrcif awqni tiqkawv lof parya mawr joe mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Yawqha navluf jawrshar dov taef laer noeqtmq ma arlawq. Tersar jawr lar mrsiq arlawq. Aergar nymrcif laeqkaq gar lar-anr jawr nar khawfni tersar jawr ghae nya laer khawfni bofkhof naeqlaf gar noeqtmq ma de arlawq. Tersar gaqlar law hawr maqsiq laer lawr. Ghawqmya pov aqyuif nyir deuq cantae tae haw-awr nae maqaer naeqlaf nar tersar jir arlawq. Gaqlar maqgaq laer maqsiq-aer tiqpov nav ngaeq ngaeq-aer ir ghae nya nya de arlawq. Teumirnae tersar jawr law maqsiq, gaqlar nar-awq gaqlar mir-a laer, maqngeur nar-awq ni maqbof nya nar-awq ni lafma khawf diq naeqlaf-awq laer heulof khawfni kurcawq jeq khawf ngeur ma arlawq. Aqyuif nyir yawqha navluf-anr nar teumirnae ngar maeqhu nar yawjawr nar beu, aqnyir saqlaqma maqlir nae yamawr joe mae lawq arlawq. Aqnyir saqlaqma maqlir nae yamawr joe nymrcif nar aqyawf naeq-aer maeqhu paw nar aqyawf naeq-aer maqya mawr joe nga lawq lawq. Aqjeq aqyawf naeq-aer aqkar jawr nar yamawr joe taef-a arlawq. Aqyawf dirdaq-aer laqkav gar maqlav mr nmr maqngeur ya arlawq. Zaqdeuq naeq-aer aqjeq ir-eu jeq jav mirnae aqyawf ir laf arlawq. Teumirnae nymrcif nar ngaq naeq-aer yamawr joe nga arlawq. Aqyuif nyir deuq de, heugar nae nar laqkav arlawq. Yawmir navluf aqyawf tiqlof jav khof mae arlawq. Aqjeq lawr, nyiq shawq tiq nar beu, aqnyir saqlaq daef lar hawr aqnyir saqlaqma deuq nga lawq lawr. Nar nyiq mir tiq mir nar beu yaerdawq nar sardawq ghof hawr nae, smq mir tiq mir nar yaerdawq kawq tif arlawq. Nar oeq mir tiq mir nar Miqyaer ghoer ur yaqguq. Nar ngaq mir nyiq mir nar beu yawjawr nar-awr yaerbof jawr yaq hawr zaqdeuq laer uiqler nae car jaceuq-awr, tiqkawv lof ghaq yurgeuf jav ma lawr lawr. Nar jawrnan nan nar beu aqda saqlor nae dov-ir saqbof jawr-eu laer jav mae arlawq. Heujawr nae aqda saqlor guiqlanq dawqmaeq khof lar mae arlawq. Iqnan cantae cae laer hawdeuq nar khawfni siqlaf siqnya taef arlawq. Dov-ir saqbof deuq maqtser smr. Aqda saqlor aqyawf maeq khof lar mae arlawq. Nar gar nae nar maeq caf le mae arlawq. Deuvma 13 deuvma 14 laer maeq caf le mae arlawq. Dov-ir saqbof teumirnae aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-awr nae Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq narhaq kar-eu laer khawfni kurcawq jeq khawfni ngeur ma arlawq. Teumirnae heugar nae kav heu ghawqmya jeq tiqpov nav lawr. Ngaq ha yaerdawq kawq nymr paw jawr-eu gar mr cawq deuq tiqpov nav gar khoer laer tsaqlar ngae pov-aq, laqkav gar jir maqya anr ni laer khawf javlar mir-a arlawq. Aerkhawfni aqyuif nyir deuq yawqha nav ghovshaw naeqlaf mirnae khawfni guiqlanq huiqma arlawq. Nymrcif nar ngaq-euq tersar lawq arjeq narmaer banq tersar lof-aer civ ghae nya nymr aqkaf haeq laer ghae mirnae lawr lawq. Aqyuif nyir deuq arjeq uqyaer yaer, cirnanr khof nar haeq laer noeq nya ngaq nar lawq. Cirnanr khof nar uqyaer yaer yaq khoer lawq. Arciv yawnav nav lar anr-eu lof khawf dur mir-a. 50 bala, 40 bala jir, 40 bala, arciv jir mawf jir mawf ngae uqyaer yaerle-eu khoer, nymr 50 bala khawfni yaerle nga lawr lawq. Nar teumirnae khoer maeqhu nar beu yawsaq saf khoer lawq. Nymr-aq, daema yar mr dzaq caer ka deuq gharduq nar yawmuiq mir-a arlawq. Uqyaer yaer mirnae lawr. Heu ngae yaq nar ngaq ha jawrgar jir lawr daegaq saeq, daema caeq khoerngae yaq keuvlar keuvlar mae lawr. Teumirnae aermawf-eu jeq nar, danrtav uqyaer yaerle nar beu, mrjaq khawdawr gharduq lawr. Tiqjeq jav nar yawmuiq nar tiqjeq jav paer nar, aqkaq heu lawr, taepar-eu mirnae mawrdov arlawr, aqjox paq nga, kuqbyan nar caevtan nyawq lor, arpyaq pyaq lor laer ghaenya nga. Nymr-aq nar, janrjaq heu arciv jaqlaeq nar jir lawr. Uqma ir uqma nar laer ghawqmya jeq ghae nga arlawr. Teumirnae, aqyuif nyir deuq arlawr heujeq lawr. Yadzaq dawrdawr khawf muiq-a, irlar khawf muiq-a, yanyan can yanyan dzaqdzaq dzaq nar khawf yawmuiq taef-a laer heulof-aer ghaq bifmawf mir-a de arlawr. အားလုံးပဲ မင်္ဂလာပါ။ ဒီည ကျွန်မရဲ့ ကယ်တင်ခြင်း သတင်းကောင်း အစီအစဉ်မှာ အတူတကွ ပြန်လည်ပြီးတော့မှ ဆုံတွေ့ခွင့်ပေးတဲ့ ဘုရားရှင် ကျေးဇူးတော် ချီးမွမ်းပါတယ်။ ရောက်စီတိုင်း နေကောင်း ကျန်းမာလိမ့်မယ်လို့ မျှော်လင့်ပါတယ်။ ဒီ ကျွန်မရဲ့ live အစီအစဉ်မှာ ဘယ်နေရာကနေပဲ ကြည့်ကြည့်ပေါ့နော်၊ အမြဲတမ်း ကြည့်ပြီးတော့မှ တတိယ ဆုတောင်းပေးတယ်၊ အားပေးတဲ့ ညီအစ်ကို မောင်နှမ ရောက်စီတိုင်းကို ကျေးဇူးတင်တယ်။ အဓိကကတော့လေ ဘုရားကို ချစ်တဲ့စိတ်ကြောင့် ဖြစ်ပါတယ်။ ကျွန်မတို့ ဒီ live လေးနဲ့ အစီအစဉ်တိုင်းမှာ ကြည့်မှ နားထောင်ပေးတဲ့ သူရောက်စီတိုင်းကို ဘုရားကို ချစ်လို့ ဘုရားရဲ့ နှုတ်ကပတ်တော်ကို သာ၍ ဆာငတ်တဲ့ နှလုံးသားနဲ့ ဒီ ကျွန်မတို့ live အစီအစဉ်မှာ ကြည့်ပေးတဲ့ ရောက်စီတိုင်းကိုလည်း ကျေးဇူးတင်တယ်လို့ ရှေးဦးစွာ ပြောချင်ပါတယ်။ ပြီးတော့ ဒီရာသီကပေါ့နော်၊ ရာသီဥတု အပြောင်းအလဲ ဖြစ်တယ်ပေါ့။ ဒီနေ့ကတော့ ကျွန်မထင်တော့ ဒီမိုးရာသီ နည်းနည်းစောစော ဝင်လာသလားလို့ စိတ်ထဲမှာ အဲ့လိုမျိုး ထင်မိတာပေါ့။ 4 လပိုင်းအကုန်ကနေ ရွာတယ်။ ပြီးတော့ ဒီ 5 လပိုင်း ရွာတယ်ပေါ့နော်။ တချို့နေရာမှာဆို မိုးသီးတွေတော့ ကျတယ်ပေါ့။ မိုးအကြီးအကျယ် ရွာတယ်ပေါ့။ ဆိုတော့ ကျွန်မတို့ ဒီရာသီဥတု အပြောင်းအလဲ ဖြစ်တဲ့အခါမှာ ကျန်းမာရေးက ဂရုစိုက်ဖို့ လိုတယ်ပေါ့။ ရာသီဥတု အပြောင်းအလဲ ဖြစ်မှပဲ မဟုတ်၊ ဒါပေမဲ့ ရာသီဥတု အပြောင်းအလဲ ဖြစ်တဲ့ အတောအတွင်းမှာဆိုရင် ပိုပြီးတော့မှ ကျွန်မတို့ ဘယ်လိုပြောမလဲ၊ ချောင်းဆိုးတယ်ပေါ့နော်။ ပြီးတော့ လည်ပင်းနာတယ် ဖြစ်တယ်။ ကျွန်မလည်း ဒီညတော့ နာသံနည်းနည်းပေါက်တယ်။ ဘယ်လိုပြောမလဲ၊ ဖျားတော့ မဖျားဘူးပေါ့။ ပြီးတော့ ဟိုဟာပေါ့၊ ရာသီဥတု အပြောင်းအလဲ ဖြစ်တဲ့အခါကျတော့ ခန္ဓာကိုယ် နည်းနည်းပါးပါး ဒီ နာစီးချင်တယ်လို့ အဲ့လိုမျိုး ဖြစ်တာပေါ့။ ဒါကြောင့်မို့ အယောက်စီတိုင်း ဂရုစိုက်ကြပါ။ ကျွန်မတို့ ဒီရာသီမှာဆိုရင်ပေါ့နော်၊ အစားအသောက်ကလည်း အရေးကြီးတယ်။ တခါကျရင် အစားအသောက်မှားသွားရင်လည်း ဗိုက်အောင့်တာတို့၊ ဝမ်းလျှောတာတို့၊ အဲ့လိုမျိုးလည်း ရှိတယ်ပေါ့။ ဒါကြောင့်မို့ ကျန်းမာရေးကို ဂရုစိုက်ကြပါ။ ပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့ သွားလာပေါ့၊ ဆိုင်ကယ်မောင်းတာပဲဖြစ်ဖြစ်၊ ကားမောင်းတာပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့နော်၊ သမာဓိနဲ့ မောင်းပြီးတော့မှ စားတာသောက်တာလည်းပေါ့နော်၊ ကိုယ့်အစားအသောက်လေးကိုပေါ့ သတိထားမှလည်း စားကြပါလို့ ပြောချင်ပါတယ်။ ပြီးတော့ ဒီ အမြဲတမ်း ဆုတောင်းပေးတဲ့ ညီအစ်ကို မောင်နှမ ရောက်စီတိုင်းကို ကျေးဇူးတင်တယ်။ ကျွန်မတို့ ပြီးခဲ့တဲ့အပတ်မှာ ဒီ တစ်လတစ်ကြိမ်လုပ်တဲ့ ABS 36 ပြီးသွားတယ်ပေါ့နော်။ ဒီ ကျွန်မတို့ ဒီ Akha Outreach Foundation အတွက်ပေါ့ သတိတရားနဲ့ ဆုတောင်းပေးတဲ့ ညီအစ်ကို မောင်နှမ ရောက်စီတိုင်းကိုလည်း ကျေးဇူးတင်တယ်။ ဆက်လက်ပြီးတော့မှ ဆုတောင်းပေးပါ။ ပြီးတော့ အမြဲတမ်း ကြည့်ပြီးတော့မှ ခွန်အားပေးတဲ့ ညီအစ်ကို မောင်နှမ ရောက်စီတိုင်းကိုလည်း ကျေးဇူးတင်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်။ ဒီညတော့ ကျွန်မတို့ သီချင်းတစ်ပုဒ် နားထောင်ပြီးတော့မှ နှုတ်ကပတ်တော် ခွန်အားယူတဲ့ အစီအစဉ်ကို သွားမှာဖြစ်ပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်။ ဒါကြောင့်မလို့ သီချင်းတစ်ပုဒ် အရင်ဆုံး နားထောင်ပြီးတော့မှ ကျွန်မတို့က ခွန်အားယူ၊ နှုတ်ကပတ်တော်အဖြစ် ခွန်အားယူမှာ ဖြစ်ပါတယ်လို့။ Miqyaer aqdui ghaq-anr guiqdeuq dawqluf-eu mae. Miqyaer deuq ghaq-awr nae aqdui kawqghaq le. Ngar nyiq nyiq-aer maqpar pyeuf, nyaer nyaer tawv maqghae. Ngar Yeqsur-anr ghoe ma. Irkanr kharbae bipyan-awr nae, gargar dzae bidzae. Miqyaer deuq ghaq-awr nae aqdui kawqghaq le. Ngar nyiq nyiq-aer maqpar pyeuf, nyaer nyaer tawv maqghae. Ngar Yeqsur-anr ghoe ma. Daef ma de, ngamaf shirbyov, Yeqsur shir-awr ghofdaef lar paq-awr, ngaq lafkhoer-anr ngaq yabuq-ir, Yeqsur lafkhoer. Daef ma de, ngamaf shirbyov, Yeqsur shir-awr ghofdaef lar paq-awr, ngaq lafkhoer-anr ngaq yabuq-ir, Yeqsur lafkhoer. Nuikhanr taef bijav-awr nae, gargar jeq tiqdzae, Miqyaer deuq ghaq-awr nae, aqdui khawf ghaq le. Ngar nyiq nyaef maqpar pyeuf, nyaef nyaef khawf maqghae, ngar Yeqsur-anr ghoe ma. Daef ma de, ngamaf shirbyov, Yeqsur-anr shir-awr daef lar paq-awr, ngaq lafkhoer-anr ngaq yabuq-ir, Yeqsur lafkhoer. Daef ma de, ngamaf shirbyov, Yeqsur-anr tiqkawv nae jaceuq ma. Kali-anr zaqmawr nargawr tsaqler, Yeqsur lafkhoer. Miqyaer guiqdeuq luf-eu mae, yawsanr taeqkhof luf-eu mae, yawshaef bibyaq luf-eu mae, lavpaq laer mrluf-eu mae, Yeqsur tsawrmyanr lafkhoer muiq-eu deuq ghaq ler jir, haeq yawqghaq nav tsaqtsaq-aer haeq gur ma. Miqyaer guiqdeuq luf-eu mae, yawsanr taeqkhof luf-eu mae, yawshaef bibyaq luf-eu mae, lavpaq laer mrluf-eu mae, Yeqsur tsawrmyanr lafkhoer muiq-eu deuq ghaq ler jir, haeq yawqghaq nav tsaqtsaq-aer haeq gur ma. Miqyaer guiqdeuq luf-eu mae, yawsanr taeqkhof luf-eu mae, yawshaef bibyaq luf-eu mae, lavpaq laer mrluf-eu mae, Yeqsur tsawrmyanr lafkhoer muiq-eu deuq ghaq ler jir, haeq yawqghaq nav tsaqtsaq-aer haeq gur ma. Daef ma de, ngamaf shirbyov, Yeqsur shir-awr daef lar paq-awr, ngaq lafkhoer-anr ngaq yabuq-ir, Yeqsur lafkhoer. Daef ma de, ngamaf shirbyov, Yeqsur-anr tiqkawv nae jaceuq ma. Kali-anr zaqmawr nargawr tsaqler, Yeqsur lafkhoer, Yeqsur lafkhoer, Yeqsur lafkhoer, Yeqsur lafkhoer. Dawqcar heu bymr nar beu, Yeqsur-euq lafkhoer laer kur-aq arlawq. Nar, yawqjawr navluf aqdui ha-anr lawr, yawqdaq-awr nae guirdeuv deuv naeqlaf-a Yeqsur Kali tiq ghaq mae arlawq. Ghawqmya pov gardzaq garkawv maqaer, ghawqmya pov coeqdanq coeqdur lar jeq yajav ngae, yawqha taef-aer yadeuv yawqha taef nya or-e laer ghawqmya pov noeqlar mya lawq arlawq. Aerkhawf ni, iqnan nawq ngaq daefzir lafkhoer Yeqsur Kali-anr hageuf ngae nan nae, Yeqsur Kali nawq ngaq nae jawr uqtaf yawshawr saflar jmq diq naeq mirnae, yawshawr saflar nawq ngaq nae jawr nae sheuqghae naeqlaf maeqnaeq tsovnaeq nmr mirnae, iqnan aqdui ha yatanq puq-eu gardzaq garkawv navmaqtser lawq, Sanqpaq Yeqsur Kali huiqdzaeq-euq mirnae, Yeqsur Kali yawqjeq navluf khoertav ghaqler-awr, yawqjeq navluf khoertav uvlanr nmr-eu miqcaer pyeuf-eu mirnae, iqnan nawq ngaq daefzir lafkhoer arlawq gardzaq garkawv yatanq puq lanr khawf ni, guirdeuv deuv ghaq dzeur-euq Yeqsur Kali nawq ngaq nae jawr nae deuv naeq nmr mae laer haeq hmq-anr aernaeq naeq mawf nya arlawq. Aqmyanluf maqmawr lar-eu, maqmawr lar-eu saflar guirdeuv yadeuv mirnae lawq arlawq. Teumirnae Yeqsur Kali-anr maqghoe nar iqnan nawr ngar maqdeuv ghaq nya nga. Aermawf jeq-aq, aqdui ha nuinoeq khawf meuq-a, nuima khawf meuq-a, maqmawr lar gar nae ความรู้สึก ni เห็นไม่ได้ lawq, แต่รู้สึกได้ heulof lawq, ความรู้สึก feeling ni heu hmq lawq. Maqmawr lar gar nae jav-eu lawq, yadeuv-eu lawq, nuinoeq khawf ni maqmawr lar gar nae noeqnoeq deuv cae cae-eu lawq. Naeq aerkhawf ni, haqgar naeq saqdaq heu deuvlar ngaejawr, Yeqsur Kali-anr maqghoe nar nawr ngar maqdeuv ghaq nya nga laer heu-aq byacaevni mawrlar mae lawq. Teumirnae gar nymrcif arlawq, nawq ngaq daefzir lafkhoer aqgeu jirja guirdeuv yadeuv lof khawf meuq-a, Yeqsur Kali nawq ngaq nae jawr nae deuv naeq nmr mae laer, Yeqsur Kali ghaqler lof-aer nawq ngaq daefzir khawf ghaqler dzeur-eu tsawrhaq pyeuf mae laer heulof-aer ghaq bifmawf mir-a arlawq. Teumirnae nymrcif nar, tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf gar le-anr ma. Ngaq-euq nar arlawq, laqkhaq caer guiqlanq dawq parduq lafkhoer nae arlawq, ghaq biflaf-euq lawr lawq, laqkhaq caer guiqlanq dawq parduq lafkhoer nae ghaq biflaf nymrcif nar, boftir 86-anr irkeuv nga lawq. 86 irkeuv nae, heupov nar, Sanqpaq Yeqsur ircuf-euq khoertav can-eu garkawv nae tafler-awr nae, aqdui tiqkawv lof ghaq yurgeuf ma. Dzeurlaf jawr nar beu, Yeqsur Kali arlawq, kaqmur ngaq siq hawr ngaq saq nyiq mawr guiqlanq shawr-eu lafkhoer tsawrhaq ngaq tanr ghaq arlawq, ngaq par ghaq, khaqjir-aq, yaqyo aqli taef-aer gui nae tsawrhaq ngaq par ghaq arni yaqmiqzaq hawr-eu yaqdeuq sawrghae nar-awq ni ngaq par ghaq dzaeq nga lawq arlawq, ngaq tanr ghaq dzaeq nga lawq. Dzeurlaf jawrjawr geuf ma arlawq. Aerkhawf ni nymrcif nar, Sanqpaq Yeqsur ircuf khoertav can garkawv nae aqdui-aq tiqkawv lof-aer dzawgeuf-ir ma. Ngar nymrcif heugar nar gui gar maqdawv-anr taq arlawq. Aerkhawf ni ngaq nae gui gar tiqkawv lof narhaq caw-awr nae ghaq yurgeuf ma. Aqjeq mirnae tiqpov nar, toeqpar ghae laer toeqkhaeq laer heulof-eu mir nymrcif nar nawr-aq, haeqgar ngar gui gar tiqkawv lof-aer aqdui-aq ghaq yurgeuf-ir ma laer kurcawq jeq khawf ni ngeur ma arlawq. Sanqpaq Yeqsur ircuf khoertav can-eu heu nar Maqtaeq deuvma 14 deuvyaq 22 nae 23 lafkhoer mawrlar-euq garkawv pyeuf-eu mae arlawq. Yeqsur tsawrhaq armaf mafma-anr kaqmur ngaq siq hawr-eu ngaqshaq nyiq mawr nae tsawrhaq ngaq tanr ghaq-anr bidzaq daev ghaq-euq nar, tsawrhaq armaf mafma-anr pyaeq-awr bighof ir-awr, aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr khawf, aqyawf-euq maeqhu lawqjeq-awr, lan khoerpaw baq-anr bicaev ir tawq-euq mae. Khoernar, aqyawf tiq ghaq taef-aer gawqjawq-anr davler-awr, Aqda Miqyaer-or, uqcif cifle ngae keuvni guiqlanq shar shar-aer jawrler-euq mae. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf noeqtaq nya maqsiq arlawq. Yeqsur Kali gar yawhuiq huiq laer tiqjeqpaq mr-eu, zanqler paq khaqjeq jeq tiqjeqpaq aqyawf janr-eu ghawqmya pov aqdui ha yagui mawr ngae lawr. Khoer maeqhu aqyawf guiqlanq shar-eu aryaq yuf-eu teu yawqjawr navluf myaqmyaq mawrlar mae arlawq. Aqyawf guiqlanq shar ghaq-ar nae oeqkaq sanq-euq nar, khaqjeq ghae jeq zanqler paq ghae jeq yamawr. Aermawf jeq-aq, guiqlanq sharler-eu tiqkhaeq taef-aer ngaq peu caer ngaq peu taef-aer sharler maqngeur lawr. Tiqmir mirlan ni khawf ni jawr nae guiqlanq shar nga yawf. Miqyaer, Aqda Miqyaer nae aryamq yuf-eu lawr. Aqda Miqyaer nae aryamq yuf-aq sawr-euq nar, aqyawf daefzir khoer lawq, zanqler paq khaqjeq ghae jeq teu mrdov shardov laf gar yamawr-aq. Iqnan aqdui ha daefzir jir, Miqyaer nae aryamq yuf, Miqyaer nae cawqcawq taf, Miqyaer nae guiqlanq shar deuq, tiqnan nan gar tiqmir mirlan ni guiqlanq shar-eu jav ma laq laer lawr. Tiqmir mirlan ni guiqlanq shar, tiqnan nan gar ni guiqlanq shar, Miqyaer nae aryamq yuf nar, khaqjeq ghae jeq teu zanqler paq ghae jeq Miqyaer nawq ngaq daefzir-anr panmaeq naeqlaf. Arni ghawqmya pov aqdui ha janr ma laer noeq ngae, tiqmir mirlan guiqlanq shar taef-aer tiqtsawr meuq nyiq tsawr meuq guiqlanq shar-awq nae arnavni gar gar dur maqsiq-a laer noeq mir-a arlawq. Aqdui ha nar, jawrnan nan nyiq tsawr meuq guiqlanq shar-awq laer, or, arnav gar maqsiq nya laer lawr. Nar, aerkhawf ni laqkhaq caer-eu byan meuq jeq ir nar-awq ni tiqnan nan gar ir-awq ni aryamq maqlof nya laer noeqlar-eu lawr. Aerkhawf ni Yeqsur Kali nar heugar arlawq, aqyawf kaqmur ngaq siq hawr-eu ngaqshaq nyiq mawr guiqlanq shar lafkhoer bidzaq daef-aq nar, tsawrhaq armaf mafma-aer deuq bidzaq daef-aq nar, yaqlanr deuq khoer pawbaq jeq ter bi ir caev nga. Nar Yeqsur Kali aqyawf nar lawq yawf tiq ghaq taef-aer aqjeq janr nga nar, gawqjawq uqduq davler-awr nae guiqlanq sharler nga. Uqcif cifle ngae keuvni laer nar beu, hawr, tsawrhaq armaf mafma khoerdeuq-anr hawq bidzaq daef nar lawq, Yeqsur Kali Miqyaer nae aryamq yuf ler-eu deuq, uqcif cif taw taw uqcif cifle ngae keuvni laer, aerle nar, danqbae-awr nae uqcif taw nae janr-eu baf tiqmir lan keuvni guiqlanq shar-euq arlawq. Miqyaer nae aryamq yur-eu guiqlanq shar shar-aer jawrler-euq mae. Aqyawf taef sanqtov-anr tiq ghaq taef-aer Miqyaer nae aryamq yuf ler-eu arlawq. Tiqpov nav baqmaf-aer shar-eu garkawv yamawr mae laf nar yamawr mae arlawq. Aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur Kali arlawq, tiq ghaq taef-aer Aqda Miqyaer nae aryamq yur-eu. Teumirnae iqnan nawq-eu ngaq daefzir khawf tiq ghaq taef lawq, Miqyaer nae aryamq yur-eu heu yajav nga. Yaerbof gui guiqlanq shar Miqyaer nae aryamq yur-eu heu yajav nga arlawq. Nawq-eu ngaq daefzir lafkhoer yawduirma aryaer huiq jeq pyeuf nga. Miqyaer nae aryamq maqyuf nar arlawq, iqnan nawq ngaq daefzir heu gardzaq garkawv gar nae aqgeu dzerdzaq nae yalar dov-eu, aqjox yaghae laer teu maqnoeq dov coer ni pyeuf-a nya nga tiqpov nar arlawq. Teumirnae Miqyaer nae aryamq yuf ma, guiqlanq saflar paw artiv gor lar uqtaf nae, Miqyaer nae panmaeq naeq jeq khawf ni yawqha daefzir-anr yamawr-awr, kharjir ghae jeq khawf ni Miqyaer nae janrnaeq laf gar yamawr nga. Arlawq, aerle nar haeq laer khawf aernoeq mawf mya arlawq. Kharjir ghae jeq mawr yamawr mawrmawf-eu mirnae arlawq, zanqler par ghae jeq mawrmawf mirnae, or ngar Miqyaer nae guiqlanq shar aryamq yuf ma, heulof nuima taq nae jeq aermawf maqngeur arlawq. Sanqpaq Yeqsur Kali nar, Miqyaer nae aryamq yuf ha, or ngaq da naeq-aer dawq ngaeqcawq ngaq da naeq-aer gaq-eu lafkhoer aryamq yuf ler-euq lawq. Nar gaq-eu mirnae Aqda Miqyaer-aq Sanqpaq Yeqsur-anr lawq, zanqler par ghae jeq ghawqmya jeq yamawr-eu mae. Iqnan nawr ngaq daefzir nae Aqda Miqyaer nae aryamq yuf-aq gaq-eu mirnae aryamq yuf yabi pyeuf nga. Miqyaer-or guiqlanq huiqma, Aqda Miqyaer-or guiqlanq huiqma. Nawq-eu gaq-eu jeq nae ganr dzaq nae guiqlanq huiqma laer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ghae maqjaceuq jircoer-eu ghawqmyani jav arlawq. Teumirnae aqdui ha lawr, guiqlanq shar-eu laer ngae tiqjawr Miqyaer nae dawq ngaeqcawq-eu, Miqyaer nae cawqcawq taf-eu, Miqyaer nae aryamq yur-eu jeq khawfni ngeur mae arlawq. Par gui tawq ghae ma arlawq. Zaqlanr deuq lawqjeq-awr lanq-eu gharcae irkeuv ngae, jaqlaer baw-awr arpyawq maqtsaq-eu uqtaf, irluv ciqtanq ciqtuv lar-eu mirnae, maeqhu paw maqir nya-aq, uqcif saerghanr naqliq smr laf dzaeq ir ngae, zaqlanr deuq hawghae ngae, tsawrhaq tiq ghaq ircuf khoertav cancan-aer larluf-eu gar yamawr-awr aer-eu, Tsawrhaq lawnmr-aq, teulof-aer maqcan nya-a. Teu-aq naef nga. Aqyawfmaf khoer-aq, Yeqsur nga laer maqhaw siq nya-aer guvduv dui-euq mae. Arlawq, zaqlanr deuq lawqjeq-awr nae-aer, herpaw baq-ar Yeqsur Kali bi ir caev mae lawq. Gar nar Yeqsur Aqda Miqyaer nae aryamq yuf ler mae. Aryamq yuf ler shaw nar, aqyawfmaf lawqjeq-awr nae ir ngae tiqjawr lawq. Aqyawfmaf uqcif paw irdov-eu jeq nga, uqcif ciq tawtaw le nar lawq. Irdov-aer nar, nar uqcif saerghanr naqliq smr laf nar, naqliq smr laf aernar beu uqcif saerghanr nga lawr lawq. Nar ircuf khoertav cannoeq gar sharnoeq sher lawq. Zaqlanr deuq heupaw baq nae baw paw baq ir caev heu, lawqjeq nae ir-euq heu, naqliq smr laf-anr lanq-eu ghanrcae, lanq-eu ghanrcae arlawq. Lanq-eu ghanrcae irkeuv ngae tiqjawr lawq. Lanq-eu ghanrcae irkeuv ngae tiqjawr, jaqlaer laerma bawlar laer-a. Arpyawq maqtsaq mirnae lawq khoer lawq. Jaqlaer baw-ar nar laer lawq, irluv dzaelar nga lawr lawq laer irluv dzaelar beu zaqlanr deuq. Or, guv khawf guv, jaqlaer laerma bawlar mirnae lawq. Ircuf khoertav lawqjeq-anr nae can jaqlaer bawlar taq-aer lawq. Aqdui-a, irkanr jawr nae jaqlaer teu bawlar-awq ni arlawr arbawq her baw ghae, heugar irkanr jawr nae haw taef-awq ni arnavni guv nya arlawq. Khoerngae pov, heukhof lafkhoer ngae pov-aer ma hawjeq lawr. Oeqsiq bala-anr ngaq ha yaerdawq kawq jawrgar-anr cawqdeuq aqnaq naq nga lawr ngar, ngar nya marya arlawq. Tserma ir-awr nae of lar nar maersar ngaq aqyuif jawrgar le nae, tiqkhaeq naqler ma arlawq oe ngaq nan. Nar, heugar jawr ngae lekeuv ngae nan nar, danqbae nae arlawr yawsaq saq mir-a lawr arlawq oeqsiq bala nar beu. Heugar lekeuv yawsaq saq-aer ni, lekeuv ngae nan nae uqcif taw nar uqyaer yaer le mawf lof ghae-a le. Nar beu, uqcif taw taw ni nya-eu naqliq oeq mawr dzae ngaq mawr teukhaq nar gar yanr ni nae, uqyaer yaer-aq de. Nar ngae mir arciv yawsiq siq laer nawr ya yuf khav ma arlawq uqyaer yaer mirnae nar jar tiqnan par keuvlar-awq ni. Uqyaer yaer-eu lawr tiqnan nan gar nar, uqcif taw keuv arciv par nar-aer uqcif taw keuv nar arlawr jaqlaer bawbaw yaer-eu taq maqtaef le. Nar mr ngae mir-a naqliq oeq laf taef-awr, naqliq oeq laf arciv dzaeq nae gar yanr le-awr uqyaer yaer khoer lawq. Arlawr pav ngaq mawr keuv mawr keuv yaer keuv khoer-aq uqyaer siq-awq gar gar yaer-aq. Ngaq-euq daefzir naeq-aer lawq uqyaer siq ga-eu maqmawr-eu tiq ghawqmya khof byanlar ma. Yawbae ba yawya ngae noeq nya-eu lawq uqyaer siq gale gale yaer-euq her irkanr jawr ngae. Uqyaer siq tawr hawqloe mani ga gar arbawq dawqpae laer gaqdui taq nae nawr-aq mawr hawq le yawbae lawr arciv yawhuiq yawhuiq-aer. Awrni heupov ngaq-aer yuif jawrgar le-awr nae ghaq naq naq le ngae lawr. Uqyaer siq gale khoer aqjeq tawv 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 mawr mawr aqjeq gale-a dawr ur uqyaer siq gale-awr nae uqyaer siq khoer lawq. Arlawr tawv tawv gale-eu heugar nar nawr arciv civ yawtiv tiv laer gale arni nuigar nar nawr arciv yawhuiq yawhuiq-awr nawr gaq nga lawq. Nar jaqlaer baw baw yaer khoer lawq. Arbawq ghawq bawlaeq bawlaeq baw ngaq tiqgar lawq nar, arbawq ghawq bawlaeq bawlaeq baw-awr miqdzaq faefa arcav teu-awq ni, miqdzaq tawq teu-awq ni baw coq baw jawr baw nae miqdzaq khawf ni, shirkhav jir-awr nae arlawq miqdzaq arcav khoer gar caev-iq mirnae lawq. Tiqhaeq saq maeq arlawq nar, garma-awr khawf nae arbawq gar coeq ghae irlar khawf saq laer lawq. Nar khoer lavleu lavleu lavsaq sar saq mae. Nar aerpov taer mq-aer jaqlaer bawbaw yaer-eu teu arlawq. Heukhof lafkhoer nar, arciv ghawqmya pov mae lawr lawq jaqlaer bawlar bawlar yaer-eu. Nar, aermawf-eu jeq-aq, irkanr jawr nae jaqlaer teu nar baw khoer, irkanr jawr nae khawf ni aqdui-aq or jaqlaer bawbaw yaer khoer, arbawq nymr gar dae le pyeq laer hawhawr khanqlanr lawq. Aer-awr nae heugar nar, haegar yaqlanr deuq nar-awq, Jaqlaer laer ma bawlar-eu aqgeu gar nga nar, lan-eu ghanrcae irkeuv ngae ircuf khoertav, ircuf khoertav lawqjeq-anr irluf ngae jaqlaer bawlar-eu haeq gar ya tanqpuq nga. Nar, ircuf khoertav mirnae lawr, aqyawfmaf caev khawf maqcaev ka nya, caev ka nar lawq-awr nae caev ka nar-aq ni ircuf gar nuisaef bu lawr. Nar tiqkar mir nya, nar lawq khawf ni jaqlaer baw mirnae laer laer ya, or, arnavni guv-awr lawq. Nawr ngar nmr-awq ni guv saef baq, ngaq-awr ni guv, heugar yawjawr nmr-awq guv mir-a. Nar zaqlanr deuq gur gur teuv nga lawq. Nar uqcif sar-anr heugar nae nar nav-anr paw maqngeur siq-aer lawq, jaqlaer baw jeqjeq maqmawr laer uqcif sar-anr naqli smr laf nar beu ตี 3, เที่ยงคืน ตี 3 นะคะ Nyar taqganq tov nar-iq nawr, khoerngae bawlar-eu, or, yanrcuini, sharnoeq hawsher lawq. Ircuf khoertav lawqjeq ir-oe yanrcuini, jaqlaer baw, yanrcuini tiqjeq maqmawr lar heugar nae ircuf aqjeq aqgar nar lawq khoer lawq. Heqpaw bawrdanq mirnae nymr khaqlo khawf coeqdae ir maeqsiq aqgar ir maeqsiq lar, or, yaqlanr deuq sharnoeq hawsher lawq. Arnavni coeqtanq coeqtuv nya laer-eu. Khoernavni jaqlaer laer ma baw. Yawyanr khawf yawyanr de, jaqlaer khawf baw de, nar lawq-eu lafkhoer barjiq noeq hawr nae ircuf khoertav par ngeur-a siq. Caev khawf maqcaev ka nya, laftav paw dir lawq tiqjeq mawr lar, haeq gar nae tanqmawq haw khawf tiqjeq maqmawr lar. Yaqlanr deuq, arlor, tanqsuf lar taq nae, nyaefsuf lar taq nae, arlawq, heu aqjeq aermawf nga laer nar, aqdui ha-eu daefzir lafkhoer shaq-eu yanqjeq heulof-aer keuvle nya nya arlawq. Mqtanq zanr taq lof-aer lawq. Heu nar yaqlanr deuq ตี 3 เที่ยงคืน arlawq. Tanqzanr taq uqcif paw smq mawr nar beu tiqjeq maqmawr lar siq lawr lawq, uqbya khawf maqbya lar. Khoerngae yaq beu yawkhawf yawkhav meuq aryamq khawf ni ngeur mae lawr lawq. Haeq yaqlanr deuq ircuf khoertav par ngeur nga. Lawq-eu jeq noeq-eu jaqlaer khawf baw uqcif sar-anr khawf tiqjeq maqmawr larni. Iqnan nawr ngaq daefzir heu aqjeq ma khardzaq garkawv arlawq. Nawr ngar yatanq puq ngae heulof-aer pyeuflar mya lawq. Mq khoer tanqzanr le taq lof yanrcini tiqjeq maqpar mawrlar tiqjeq maqnoeq dov nyani pyeuf-ir-aq arlawq, pyeuf-ir nya. Aqdui ha daefzir lafkhoer nar jaqlaer baw gardzaq garkawv coeqtanq coeqtuv laf taq. Aqgeu baw caev khawf maqcaev buq nya. Caev garkawv gar nae caev dzeur ma laer noeq ngae garkawv gar nae maqcaev dzeur nya arlawq. Cawqka ma laer noeq ngae, ircuf laer tiqgar jawr-aq gaq cawqka nar-awq ni, ircuf ghawq ni aqyawfmaf cawqka nar-awq shir beu lawr. Par cawqka nar-awq ni, aqjeq pyeuflar lawr ni. Gardzaq garkawv lafkhoer nawq ngaq daefzir arlawr panpan mq hawdav lef ngae khawf yanr, heu paw haw ngaq tiqjeq mawrlar hawjawr-eu ni ma. Nawr ngaq-eu daefzir lafkhoer gardzaq garkawv heu oekeuv ngae, aqgeu paw ir pamq siq-aer garma tiqkawv maqdanr ni pyeuf-ir nya daefzir pyeuflar nya arlawq. Aqgeu paw haw ngae-awq gardzaq garkawv, heu paw haw laq gardzaq garkawv nya. Nymr nymr, aqgar yaqlanr deuq yatanq puq-eu lawqjeq-awr, lan-anr cae irkeuv nar yaqlanr deuq yatanq puq garkawv nga. Jaqlaer bawlar nga. Lawq danqbae nae irluf dzaeqlar nga. Ircuf khoertav canluf-eu arlawq. Nar-aq, yanrcuini ghae tiqjeq mawrlar. Aqyuif nyir deuq, iqnan nawr ngaq daefzir pyeuf nya mae arlawq. Aqgeu jeq gardzaq garkawv meuq-a, nawr ngar tanqpuq gardzaq garkawv maqdur ler taef-a. Aerkhawf ni, gardzaq garkawv heu ghawqmya pov nawq ngaq daefzir gheu ka-awr, khoerbav ghaqlawq-anr ga anr taq-ar nae maqdav dovlar coer-eu artiv keuvni keuv-ir nya nya arlawq. Ghaqlawq-anr ga anr taq nae tirghaq-iq cawba naeqlaf maqjawr-eu lawr. Gheu khawf maqgheu dov, gheu dov naeqlaf tsawrhaq maqjawr. Yawqha khawf ni maqdov lar coer. Ghaqlawq-anr gar ir anr taq nae yawqha taef mya laer noeq noeq yanrcuini hawdir laeq khawf tiq ghaq maqjawr. Garjer paw haw ngae tiqjeq maqnya gar anr taq nae lawq. Haeqgar yaqlanr deuq lan, lawq-eu ghanrcae arlawq. Lawq-anr jiq taq-anr nae lan-eu ghanrcae irkeuv taq gardzaq garkawv yatanq puq-eu artiv-anr jawrluf. Aerkhawf ni heu ngae yaq-anr aqjeq pyeuflar nga nar, tsawrhaq tiq ghaq arlawq. Tsawrhaq tiq ghaq, aqyawfmaf tsawrhaq tiq ghaq ircuf khoertav canluf-eu yamawr nga. Ircuf khoertav nae khoernav nae aqyawfmaf lawq khoer lawq irluf laer dzaeq dzaeq-aer yanrcuini ghae. Haeqgar nae mawr ghaq tiqjeq maqmawr laf arlawq, awq ur aq arjav-aer paq arlawq yaqlanr deuq. Nar, aqyawfmaf khoernav ni shaqyan lafkhoer jawrluf ngae, tsawrhaq tiq ghaq ircuf khoertav nae cancan lar jeq. Ircuf khoertav nae cancan lar nar, aermawf aerlef nar, yawzanr mirnae khawf aqsurghaq nga laer maqhaw duq nya tiqjeq arlawq. Nar, heu ngae ya-anr tiqsaq-anr mqciv sar-anr heunav nar jaqlaer baw baw-aer ghaeluf-eu, irluv heunav nar dzaeluf gar nae, ircuf khoertav nae garma cancan lar-eu teu aqsurghaq. Aqyawfmaf nae noeq-eu, tsawrhaq lawnmr-aq maqtsanr. Yaqlanr deuq nae noeq de. Tsawrhaq lawnmr tov lof-aer maqtsanr-ar. Tov ngeur nar, naef nga. Arlawq, tov ngeur nar naef nga. Par cawq par guv jeq-awr. Arlawq, uqshoe jircanni tanqyanr le uqtaf, jaqlaer laer maqbaw irluv dzae aqgeu paw irkhar maqya uqtaf, tsawrhaq tiq ghaq khoernavni jaqlaer baw khoernavni gardzaq gharjav nga. Ircuf khoertav cancan lar-eu tsawrhaq lawnmr tov maqtsanr beu. Tov nar naef nga arlawr par-eu uqshoe gardzaq garkawv navmaqtser par guv jeq-ar nar arlawr uq uq arnmr teuv paq arlawq yawma. Aqyuif nyir deuq, iqnan nawq-eu ngaq daefzir ghawq yaqlanr heudeuq lof-aer pyeuf nya. Gardzaq garkawv tanqsanr le uqtaf nae arlawq, arlawr gar nae garkawv tiq hmq sar tiq hmq par lanq lar luf dur mae khoer-aq. Gardzaq garkawv cawba laf mae dur nya arlawr, par doer jeq-ir lof par dur-eu lawq. Nar, aqyawfmaf khoer-aq Yeqsur nga laer maqhaw siqnya-aer guv duidui-euq mae laer aertaq. Yawzanr khawf yawzanr, ircuf khoertav can-aer-aq tsawrhaq lawnmr maqtsanr-ar, naef nga laer heulof ghawqpawf nae guv lafkhoer Yeqsur nga laer maqhaw siqnya. Iqnan arlawq aqyuif nyir deuq, nawq-eu ngaq-eu daefzir lafkhoer khawfni teulof ghae nya ma. Aqjox ghae nya nga laer nar, gardzaq garkawv-ir tanqsanr le taq mirnae, Yeqsur-anr maqhaw siqnya maqhaw dov, Yeqsur maqnoeq keuv artiv keuv keuv nya nya lawq. Gardzaq garkawv navmaqtser Yeqsur huiqdzaeq mae laer khawfni, gardzaq garkawv-ir Yeqsur taf-aer huiqdzaeq ler taq-awr nae, garma maqtanr pyeuf-ir-awr nae, Yeqsur khawfni taf laer ngaer byov nae gardzaq garkawv nae bi uvtaeq taq-euq artiv keuv ir keuv nya nya lawq. Nar khoer aqjeq ghae nya nga nar, aqcawq iqbax taq Miqyaer-anr nuima paer, Miqyaer gar-awq maqmr maqpyeuf-ir, aqgeu jeq-awq ni aqcawq-anr yawmuiq maqhaw ni yawqha ghaq, yawqha taef nya, ngaq-anr maqghovshaw naeq nga, ngaq-anr maqgaq nga laer lawq. Yawqha pyeuf nmr yawqha maqhaw mawr nya-a, aqcawq ngaq-anr maqcawba nga, Miqyaer ngaq-anr maqgaq nga, Miqyaer jawr nmr tov lof pyeuflar-eu laf laer hawmya jeq Miqyaer-anr khawfni nuima paer-awr nae arsaq saq-aer ngae-aq, Miqyaer gar maqmr ni ciqpyawr nae tsanr-eu deuq khawfni jawr nga. Nar naef saqdaq heu lawq yawduimaf-aer gar mr-aq, iqnan nawq ngaq daefzir lafkhoer gardzaq garkawv aqgeu jeq-aer huiqdzaeq mawf taq taq arlawq. Iqnan yaqlanr deuq jaqlaer laer maqbaw lanq-anr cae irkeuv taq ghawq, irluv dzae gar yajawr-eu lof khawfni, haeqsher, irluv dzae khoertav arlawq yanrtsuini ghae-eu khoertav, yanrtsuini ghae yaq-anr khawfni, Yeqsur Kali nawq-eu ngaq-eu dawqpae taeqni jawr-awr nae, Yeqsur gharduq-aq jaqlaer laer maqbaw ni aqyawf gharduq-aq gardzaq garkawv maqnga khoer-aq, yanrtsuini-anr ni Yeqsur gharduq-aq yanrtsuini maqghae beu. Irluv khoernavni dzae dzae shaqyaq-anr yatanq paw ni Yeqsur gharduq-aq lawr. Ok. Nar Yeqsur yaqlanr deuq jawrgar cancan oe-eu aqjeq mirnae, cawba naeq le-euq laer oe-eu ngaq maqeur de. Aerkhawf ni yaqlanr deuq maqhaw siqnya guvguv teu, iqnan nawq-eu ngaq daefzir gardzaq garkawv yatanq puq ngae tiqjawr nargawr jeq laf shaq-anr yan jeq laf aqgeu jeq garkawv mawr taeq yatanq puq ngae tiqjawr, Yeqsur Kali nawq-eu ngaq dawqpae taeqni jawr nae cawba naeq mawf duidui, gheudov naeq mawf duidui-eu Sanqpaq Miqyaer pyeuf mae. Arlawq aqyuif nyir deuq nymrcif heulof ghaq bimawf mya. Nar, yaqlanr deuq heulof guvguv jawr ngae tiqjawr arlawq guirtawf ma de arlawq. Khoerngae tiqpov taef-aer Yeqsur aer-eu, Ngar ma, nuima siqdan ni anr, nawmaf taqguv. Zaqlanr deuq Yeqsur khoerlof-aer aer-eu gar yagaq ngae, tiqpov taef-aer nuima sarlar-awr guv-eu jeq byov-ir jir-euq mae. Aerkhawf, Beqtuvluv Yeqsur aernaeq-eu, Sanqpaq-or, nawr ngeur nar, ngaq-anr ircuf-eu khoertav nae nawr jawr gar bi oe naeqlaf-awq. Khoerngae Yeqsur oe-awq laer aer-euq mae. Mirnae, Beqtuvluv lanq-anr nae dov-ir-awr, lanq khoertav cancan-aer Yeqsur jawr gar ir-euq mae. Yaqlanr deuq gurgar arlawq, naeq nga de, naeq nga de laer gurgur ghawqteuv paq lawr arlawq. Yanrtsuini ghae gar nae lardov mirnae khawf ngeur. Jaqlaer laer ma navni baw-awr nae ircuf khoertav cancan lar mir-awr, aqsur ghaq maqcawq guv-ir arlawq, nawr ngar khawf cawq guv taef-a. Yeqsur nga laer ghawqni maqpar noeq gar naeq nga laer teu yaqlanr deuq noeq lor, iqnan nawq ngaq khawf noeq nya mae. Gardzaq garkawv tanqsanr ni taq ngae arlawq, dmqduq daqdaq-aer bi dae sher, arciq janr-eu cawq guv-ir, ciq janr-eu cawq guv-ir mir arlawq. Uqcif khawf miq khawf laer. Aerkhawf ni, Zaqlanr deuq khoernavni teuvteuv saq Yeqsur aqjeq aernaeq nga nar, nuima, nawr ngar ma. Yeqsur aer, ngar ma laer nar Yeqsur ngar le. Nuima siqdan ni ghae-awq. Taqguv. Iqnan dawq heu, nawq-anr ngaq-anr Sanqpaq Yeqsur ngaeqnaeq laf-eu dawq pyeuf-eu mae lawq. Ngar ma. Nuima siqdan ni ghae-awq, taqguv de laer lawq. Haeq iqnan gar nymrcif laer ka ngaq nae jawr aqyuif nyir deuq, tiqghaq paq tiqjeq jav gardzaq garkawv yatanq puq nmr nar arlawq. Yeqsur aer ngar ma aermawf ghaq ngar nawq naeq-aer jawr ma. Nuima siqdan ni ghae-awq, siqdan ni ghae-awq, taqguv. Gardzaq garkawv lafkhoer siqdan ni yawf-awq, taqguv. Nar, zaqlanr deuq arlawq, Yeqsur Kali heulof-aer gar yagaq ngae tiqjawr aqjeq pyeuf nar, arlawq aqyawfmaf nuima taf laer sar, arlawq aqyawfmaf Sanqpaq ngar or-e, Yeqsur ngar or-e laer siqduq ngae tiqjawr nuima taf laer sarlar-aq. Nar nyiq jeq tiq aqjeq ghae nar, guv-eu jeq taf laer byov-ir nga. Aqyuif nyir deuq, iqnan nawq ngaq daefzir lafkhoer Sanqpaq Yeqsur Kali nawq ngaq nae jawr maqguv, Yeqsur ngaq nae jawr mae. Gardzaq garkawv ghae ni Yeqsur ngaq-anr bibuq-ir naeqlaf mae. Garma pandanr naeqlaf mae laer siqdan ni yawzif ngae tiqjawr lawq. Tiq, aqjeq yoer-anr le ngar nawq ngaq nuima lafkhoer nuisar ya-eu jeq yoer-anr le-a. Nyiq, guv-eu jeq heu tafle yadov-ir nga. Guv-eu jeq Yeqsur Kali-anr maqghaqler, nuisar maqya jeq Yeqsur Kali-anr maqghaq-ir. Sanqpaq Yeqsur Kali nuisar-eu Sanqpaq pyeuf-eu mirnae, Yeqsur aer taqguv. Iqnan nawq ngaq daefzir yatanq puq gardzaq garkawv jav lof khawf ni taqguv. Yeqsur nawq ngaq nae jawr nae, nuima nuisar ya-awq. Siqdan ni nyaef cuq taf Yeqsur ngaq nae jawr mae. Hae, nargawr de Yeqsur tsawrmyanr meuq nae dov-ir. Yeqsur yaguv mae. Guv-eu jeq dov-ir. Yeqsur yaguv-aq. Teumirnae, nar, zaqlanr deuq lafkhoer nae Beqtuvluv daefzir beu aqduimaf puiqpuiq pyaqpyar ghae tsawrhaq laer siqnya mae. Beqtuvluv aer-eu, Sanqpaq-or, nawr lof nar ngaq ircuf khoertav lafkhoer bi canr naeqlaf, cancanr bi naeqlaf ngae, Yeqsur Kali aqjeq aernaeq siqnya ma. Oe-awq. Beqtuvluv-awr, lawq-eu lafkhoer nae candov ghae-aer nae aqyawf ircuf khoertav cancan-ir mae de. Beqtuvluv de, Beqtuvluv daefzir teu-aq, aqyawf nuima khaqduq ni narhaq peuq aerpeuq arlawq Yeqsur-anr. Nar, Yeqsur Kali aqyawf narhaq ngae, Beqtuvluv aqyawf lawr, or ngaq Sanqpaq nga laer aqyawf jan lafkhoer kuirtof ciqdov ghae-awr, ircuf khoertav nawqtaeq ngae tiqjawr lawq, Yeqsur hawtsov taq nae ir ngae aqyawf ircuf khoertav canr nya-eu mae. Aermawf-eu jeq arlawq aqyuif nyir deuq, iqnan nawq ngaq daefzir lafkhoer gardzaq garkawv taf-aer Sanqpaq Yeqsur huiqdzaeq mae laer nawr ngar siqduq sawr nar, gardzaq garkawv khoergar nae khoer laqtaf nae nawr ngar candov yar candov puq nga. Step out your faith. ယုံကြည်ခြင်းနဲ့ ခြေလှမ်းလှမ်းဖို့ အရေးကြီးပါတယ် ညီအစ်ကိုမောင်နှမတို့ရေ။ ယုံကြည်ခြင်းနဲ့ ခြေလှမ်း၊ ပေတရုကလည်း အဲ့ဒီလေထဲကနေ ယုံကြည်ခြင်းနဲ့ ခြေလှမ်းလှမ်းသွားတဲ့အခါမှာ ရေပေါ်မှာ လမ်းလျှောက်လို့ရတယ်။ ယေရှုကို ကြည့်မှ သွားတဲ့အခါမှာ Iqnan Yeqsur Kali-anr hawtsov taq nae ir ngae tiqjawr, Beqtuvluv arlawq lawq-eu lafkhoer nae kuirtof ciqdov ghae-awr aqyawf ircuf khoertav can-eu mae. Iqnan nawq ngaq daefzir lafkhoer aqgeu jeq gardzaq garkawv khawf muiq-a. Gardzaq garkawv tav Sanqpaq Yeqsur huiqdzaeq mae, Yeqsur ngaq nae jawr mae laer jan lafkhoer kuirtof ciqdov ghae ngae arlawq, nawr gardzaq garkawv khoertav can nya. Aermawf jeq gardzaq garkawv ghaqler mae. Yeqsur Kali-eu maqtaq nae Yeqsur hawtsov taq nae daef mirnae. Aerkhawf ni guitawf-aer ma lawq. Aerkhawf Beqtuvluv jaqlaer laerma bawlar-eu gar yamawr ngae, aqyawf guv duidui-eu mirnae, ircuf-eu lafkhoer gaqnuiq irluf mae. Khoerngae Beqtuvluv aer-eu, Sanqpaq-or, bibuq-ir naeqlaf-awq. Khoerngae Yeqsur Beqtuvluv-anr gheudov naeq-awr aer-eu, Maqjan zif-eu tsawrhaq-or, aqjeq mirnae nawq-eu nuima povpov lavlav-aer ghae-eu le? Khoernar, aqjeq mirnae nawq-eu nuima povpov lavlav-aer noeq-euq le? Khoernar, Yeqsur Beqtuvluv-anr sheuq-awr lawq-awr urler-euq naeq-aer, jaqlaer naqler-awr zaqlanr deuq Yeqsur-anr uqduq tanq teu aer-eu, Nawr-aq aqdir aqma Miqyaer-euq yaqzo nga laer, zaqlanr deuq Beqtuvluv ircuf khoertav can ngae nar-awr, jaqlaer laerma baw-aer lar gar aqyawf haw ngae tiqjawr tafler ircuf gaqnuiq ghae-a. Ircuf gaqnuiq ghae nae aqyawf tafler Sanqpaq Yeqsur nae, Sanqpaq-or, ngaq-anr bibuq-ir naeqlaf-awq laer sar ngae tiqjawr Yeqsur tafler aqyawf-anr gheudov ghae mae lawq. Nawq-eu nuima povpov lavlav-aer tiqjanr noeq le. Aermawf-eu jeq, gardzaq garkawv khoertav Yeqsur hawtsov taq ngae, aqdui-aq gardzaq garkawv khoertav ghaqler-awr can nya nga. Aerkhawf ni, Yeqsur maqhawtsov ni gardzaq garkawv parhaw ngae tiqjawr tafler gardzaq garkawv gar nae yawqha par gaka-ir nya nga. Aerkhawf ni, gardzaq garkawv lafkhoer nae Sanqpaq Yeqsur-or laer nawr Yeqsur kur ngae, Yeqsur-aq laf yawr Tiqjawr navluf nawq ngaq dawqpae taeqni jawr nae cawba naeqlaf-eu, kakhof naeqlaf-eu Miqyaer pyeuf mae. Gardzaq garkawv gar nae gheudov naeqlaf-eu Miqyaer pyeuf mae. Teumirnae Beqtuvluv arlawq, aqyawf Yeqsur Kali aqyawf-anr gheudov naeq mae. Nar nuima povpov lavlav-aer aqjeq janr noeq le laer Yeqsur Beqtuvluv aernaeq mae. Iqnan nawq ngaq daefzir-awq Beqtuvluv lof ghae nya mae arlawq. Nuima povpov lavlav or gardzaq garkawv nae dov-ir nga laer nya par-awq, gardzaq garkawv par nar tafler par ka ka-ir or Miqyaer-or laer nuima siqdawq ni ghae-awq laer teumirnae Yeqsur Kali aer-eu nga arlawq. Nar Yeqsur Kali arlawq, Beqtuvluv-anr gheudov-awr Beqtuvluv-anr sheuq-awr, yaerbof lafkhoer byacaev aertaq arlawq, Beqtuvluv-anr sheuq-awr nae lawq-anr lafkhoer le-anr laer aertaq. Iqnan arlawq, nawq ngaq daefzir lafkhoer gardzaq garkawv khoertav cannya nae-aq, nawq ngaq Yeqsur Kali hawtsov taq-a, Yeqsur Kali naeq-aer maqcan nar, nawq ngaq gardzaq garkawv gar nae ghaqler-eu tsawrhaq maqpyeuf lar arlawq. Aqjeq mirnae Yeqsur Kali-aq gardzaq garkawv navmaqtser huiqdzaeq-awr nae, gardzaq garkawv khoertav arlawq sanqpaq khoertav sanqpaq pyeuf mirnae, iqnan nawq ngaq daefzir lafkhoer gardzaq garkawv aqgeujeq gardzaq garkawv ngir, nargawr shaq-eu yawf-eu tawqcawq teu teu laer or laftav paw-eu jeq mawrlar lafov paw-eu jeq mawr aqgeujeq yatanq smq ni, Yeqsur Kali nawq ngaq Yeqsur Kali hageuf jawr-eu tsawrhaq pyeuf nar arlawq, Yeqsur Kali nawq ngaq nae jawr yawshawr saflar ngaq-anr sheuqghae mae laer siqdawq ni yawf-awr nae jan lafkhoer kuirtof ciqdov-a nga lawr. Yeqsur naeq-aer tiqkawv lof-aer yacan nga. Iqnan nawq ngaq daefzir Yeqsur Kali hawtsov taq nae yawdaef yadaef nga. Beqtuvluv-anr sheuq-awr Yeqsur lawq lafkhoer le-anr tiqjawr yaqlanr deuq jeq nga nar, nuima sarlar-awr, Yeqsur Kali nae Yeqsur Kali-anr Beqtuvluv lawq lafkhoer le-anr jawr nar, tiv aqjeq pyeuf nar jaqlaer laer ma naqler nga. Nyir arlawq, yaqlanr deuq nuima sarlar-awr nae lawq khoergar lawq, yawshawr sar laer nuir nya. Nar smr jeq tiqjeq aqyawfmaf jeq-aer nga nar, nawr-aq aqdir aqmar Miqyaer-euq zaqyo nga laer yaqlanr deuq taf laer Yeqsur Kali aernaeq-a lawq. Iqnan nawq ngaq daefzir lafkhoer gardzaq garkawv nae buq-ir nga tiqjawr, or Miqyaer ngaq nae jawr, Miqyaer or guiqlanq huiqma, nawr gaq nae kakhof naeqlaf guiqlanq huiqma laer, Miqyaer guiqlanq jaceuq heu arlawq, maqjaceuq jir coer-a. Nargawr nae yabuq-ir, shaqyanq gar nae yabuq-ir, aqjeq mirnae Yeqsur Kali-aq aqdir aqmar Miqyaer pyeuf-awr nae aqdir aqmar nawq ngaq daefzir-anr kakhof naeq-awr nae, nawq ngaq daefzir ghaq ghoe duq, nawq ngaq-anr bibuq-ir naeqlaf ghaq Sanqpaq Yeqsur Kali tiq ghaq jawr taef mae. Iqnan nawq ngaq daefzir lafkhoer yawshawr saflar jmq tiq nae yawshawr saflar nawr shaq-eu yawshawr saflar-or nawr, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae nawq shaq ngaq-anr cawba naeq sheuqghae naeq maeqnaeq tsovnaeq laf mirnae khawf guiqlanq huiqma laer lawq. Ler mae-eu pawni maeqnaeq tsovnaeq laf siq laer nawr nae yawshawr saflar ghoe ghoe yadaef nga arlawq, aqdui ghaq daefzir lafkhoer. Teumirnae garkawv kawv nae dzawgeuf-eu jeq arlawq, aqdui shaqzanq lafkhoer yajawrluf ngae Yeqsur mawr-awr cawba mawf-eu uqtaf cawba nya-eu mae. Shaqzanq-anr gar lawq Yeqsur maqhaw mawr-eu maqnga. Nawr ngar yateuv nmr yatanq mawr shaqzanq-ir Yeqsur maqghovshaw nya maqnga arlawq. Yeqsur hawmawr-awr ghovshaw mae. Nar cawba naeq nya-eu Miqyaer pyeuf mae arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq-or, ghaq bifmawf mir-a. Aqgeu jeq gardzaq garkawv yatanq puq lmq le lawr maqsiq. Aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur Kali-anr ghoe-awq laer heulof ghaq bifmawf mir-a arlawq. 1 Beqtuvluv deuvma 5 deuv yasiq lafkhoer heulof aertaq-euq mae. Miqyaer nawmaf-euq gharduq sharnoeq luf-eu mirnae nawmaf khanqlanr-eu yawqjeq navluf aqyawf-anr anaeq-a. Nawr aqgeu jirdzaq khanqlanr nya Miqyaer anaeq, anaeq peu-aq arlawq. Anaeq peu laer ngae deuq ghawqmya pov aqdui ha nuima uqshoe Beqtuvluv nuima povpov lavlar ghae lar mir-a arlawq. Ngar khawf ni ghae lar mir-a arlawq. Heulof ngae or saqlaqma nmr tiqjeq ma heulof taqnoeq arlawq. Ngar khawf ni Miqyaer maqngeur lawq, tsawrhaq tiq tsawrhaq yaf pyeuf mirnae povpov lavlar ghae lar mir-a. Aerkhawf ni povpov lar ghae-awr cawq Miqyaer-or ngaq-anr cawba naeqlaf laer Miqyaer dawqpae taeq ni parya le jaev-awr nae Miqyaer yashar mir-a arlawq. Yawshawr saflar-or nan-anr nae nawq-anr lof mir-a. วินาที aqgeu ngae yaf-anr khawf lof mir-a lawq. Aqceq naqyiq mirni saerkav nae tanrshir nawr ghoer nyi luf pyar kov lor gov aqmyaer lof-a laer taqmir yawkawv lawq marsar ba lor aqmyaer nar, tsawrhaq Yeqsur tavmq cae nae ma aqmyaer nar tanrshir nawr ghoer nyi luf pyar marsar ba lor aqmyaer nar, pyawr lor ma, nirnyae siqdaq-aer tsawrhaq taertaf tae ma, pyawr ma, tsawrhaq lor tanrshir nawr ghoer nyi lar pyar cae, tanrshir nawr ghoer nyi nawq paeq-a yaer, marsar cae tae ma aqtaer shaeq mawr aqyar bae aqyaer jir dae, aqyaer jir dae sawq laer janr ghoe pyawr cae ma laer lor. Taqshawr-aer bawq-ar yaer taertaf tae ma laer tanrshir nawr ghoer nyi pyar aqmyaer nar lof-aer dae sawq aqmyaer nar pyawr pir dae saeqgaq pir ba laer. Teumirnae aqyuif nyir deuq ghaq bifmawf mir-a. Yawshawr saflar ghoe-awq. Sanqpaq Yeqsur Kali nawq ngaq gharduq lafyaq khoertav kamq shawr, iqbax tiqjeq taef meuq nargawr shaqzanq dawqtawvluf yurjir uqtaf, mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae nawr ngar yatanq puq gardzaq garkawv heu-aq, Miqyaer dawqpae daef Miqyaer daefluf Miqyaer pyeuf-awr, Miqyaer-aq garma maqdawr-eu garma pandanr naeqlaf nya Miqyaer pyeuf mae laer Daefluf Miqyaer pyeuf mae laer haeq nawq ngaq daefzir gardzaq kawv aqgeu jeq yatanq puq lawr khawfni, buq-ir-eu garma Miqyaer nawq ngaq-anr lavdanr naeq taq mae laer heulof ghaq bimawf mya arlawq. Garkawv kawv nya nar dawqcar byov nae arciv noeqmawr nya. Arjeq nawq ardanr naeq lawq. Mqjeq janrle ma, bawghae lar ngae, Miqyaer jawrgar ngaq yawdaef le ma. Yawqjeq nar khoertav Miqyaer, yawqjeq nar khoertav, dawqcar byov lawq. Nawq aqdanr nae dawqcar-eu byur, nawq aqdanr nae Miqyaer-euq aqdanr uqmov aqdui ha jawr ngae tiqjawr khanqlanr jeq maqjav lawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq, nawq ngaq daefzir khanqlanr jeq aqgeu jeq javle laer Miqyaer anaeq. Yawqjeq navluf khoertav mrlanr ghaq Sanqpaq Miqyaer mae lawq. Miqyaer-anr ghaq ghoe-awr, Miqyaer-anr hawtsov taq-awr nae, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq laqkhaq caer guiqlanq dawr ngar pi nae can laer taq ngae lawq. Miqyaer hawtsov taq nae yawdaef daef ngae tiqjawr, aqcawq nawq ngaq-euq daefzir haw-awr nae khawf meuq-a, Miqyaer-aq paqma ni daef Miqyaer pyeuf nga laer daef maqdaef daefmawr naeq-eu yawqghaq navluf pyeuf kar-eu laer heulof-aer ghaq bimawf mir-a lawq. Dawqcar deuq byov uqshoe car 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 nae arciv par ngae mawf lof par dur nya siq, aqyuif nyir deuq iqbax sarpyaeq ma de arlawq. Dawqcar-eu byov-eu gar nymrcif ngaq nae lavkav jawr deuq khawf car nya mae laer jan ma arlawq. Ghawqmya pov, aqdui ha-eu Miqyaer jaceuq heu aqgeu ngae yaq-anr khawfni ya jaceuq nya nga. Shaqzanq yatanq puq, gardzaq garkawv yatanq puq lof khawfni Miqyaer jaceuq heu ya jaceuq, aqjeq mirnae ya jaceuq-a nar, Miqyaer-or guiqlanq huiqma gardzaq garkawv heu tiqkhaeq taef. Gardzaq-eu garkawv heu navmaqtser nawr huiqdzaeq-awr, gardzaq-eu garkawv gar nae buq-ir-eu garma nawr lavdanr naeq taq mae laer guiqlanq huiqma Miqyaer-or laer nawr garma pawdawr naeq nar, gardzaq-eu garkawv gar nae bibuq-ir naeqlaf mirnae laer, Miqyaer-anr ya jaceuq nya nga arlawq. Jaceuq nar, arlawq, jaceuq-eu dawqkawq sanqpaq-eu nuirmanq lof-aer pyeuflar-awr nae iqnan nawq ngaq daefzir lawr nuima sarlar nuima khaqduq naeq-anr lar jan lafkhoer kuirtof ciqdov ghae nar, zanqler paq ghae jeq gardzaq garkawv nae yapuq-ir-eu heu nawq ngaq arduq sarkir pyeuf nga arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq nymrcif heulof ghaq bifmawf mir-a arlawq. Haeqgar nymrcif ngaq nae jawr aqyuif nyir deuq tiqghaq lawr nar gardzaq garkawv yatanq puq lof nar khawfni, arlawq, gardzaq garkawv navmaqtser Miqyaer huiqdzaeq-awr nae, nawq-eu ngaq-euq khanqlanr jeq dawqtawv ghawrluf Miqyaer anaeq peu-awq laer heulof-aer ghaq bifmawf mir-a de arlawq. Teumirnae aqyuif nyir-aq navluf-anr guiqlanq huiqma. Aqgar nymrcif ngaq nae lavkav tiqkawv lof jawr-awr nae, aryamq bif-awr nae, haw naeqlaf-awr nae, guiqlanq sharcaw naeqlaf aqyuif nyir-aq navluf khawfni guiqlanq huiqma arlawq. Ghawqmya pov gardzaq garkawv dov-ar ngae aqdui ha daefzir lafkhoer coeqdawq coeqdov lar ngae, maqdov-ir nya or-e laer garma maqdanr nya or laer ghawqmya pov noeqlar mir-a arlawq. Aerkhawfni, laer ghaq bifmawf mir-a aqyuif nyir deuq arlawq. Miqyaer-anr ghaq ghoe-awq arlawq. Miqyaer hawtsov taq nae yawdaef daef kar-eu laer, khanqlanr jeq dawqtawvluf Miqyaer-anr anaeq peu-aq arlawq. Yawqjeq navluf lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar mae laer Miqyaer dawq aertaq lof-aer, nawr ngar jan lafkhoer kuirtof ciqdov-aer nar, Miqyaer lafkhoer siq-aer nae kuirtof ciqdov-aer nar, zanqler paq ghae-eu jeq arlawq, yamawr sarkir pyeuf taef-a laer heulof-aer ghaq bifmawf mir-a arlawq. Teumirnae guiqlanq huiqma arlawq. Nymrcif nar ghaq bif-eu gar saq ma arlawq. Aqkar jawr par mawr joer ma. Nyiq sawq nae nar-eu รายการปกติ uqshoe-aer lof-aer jav khof lar mae de arlawq. Aqyuif nyir deuq candan cantaer haw naeqlaf aqnyir yawqha navluf khawfni guiqlanq huiqma de arlawq. Teumirnae ngar nymrcif aqdui ngar guiqlanq tiqpov shar ma arlawq. Aqda Miqyaer-or, nawq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma de. Haeqgar nymrcif aqgaf nawq yaerbof yaerdawq gharduq guiqlanq huiqma. Gardzaq garkawv navmaqtser Miqyaer-or, nawr huiqdzaeq-awr nae, aqbur aqdaef sir lafkhoer gardzaq garkawv yatanq puq-awr khawfni khoer lafkhoer nawr jaceuq-awr, nawr buq-ir-eu garma, dov-ir-eu garma pandanr naeqlaf mirnae khawf guiqlanq huiqma. Miqyaer-or, navmaqtser nawq lafkhoer zifdan ni yawzif-awr nae, nuisar ya-awr laqkhaq caer lafkhoer jan lafkhoer kuirtof ciqdov ghae-awr, Miqyaer-or, nawq guiqlanq jaceuq caer daef nya nawr jawr nae siq naeq siq. Haeqgar nymrcif laer gar ngar jawr aqyuif nyir yawqha navluf khoertav khawfni nawq jawrgar nae nuisar of laqkhaq caer jeq keuv taf aqbur khoertav khawfni, nawq jawrgar nae laqkhaq caer nuisar of jeq yoer kale-awr nae heu navmaqtser Miqyaer-or, nawq-anr hawtsov taq nae daef nyani, nawq nae cawqcawq-awr nawq yaerbof yaerdawq keuv nawq nae guiqlanq shar lafkhoer nawq nae cawqcawq taf-awr nae heu navmaqtser maeqhu paw nawq guiqlanq jaceuq daef nawr jawr nae siq naeq siq. Haeqgar nymrcif yawqha navluf khoertav nawq laqkhaq caer jeq guiqlanq dawq, nawq laqkhaq caer nuisar of jeq bi keuvle uqtaf, haeqgar par-eu khof-ir aqyuif nyir yawqha navluf khoertav khawfni guiqlanq pyeuf mae, guiqlanq pyeuf taef laer jan ma Miqyaer-or de. Guiqlanq huiqma nawq yaerbof yaerdawq gar lavsuf saqlar jeq maqjae dawqdawq Yeqsur tsawrmyanr mawf nae taejae ma. Yagaq-eu aqyuif nyir yawqha navluf khoertav khawfni guiqlanq pyeuf-awr nae yawqha taef guiqlanq saqmaq aqcawq gharduq guiqlanq pyeuf khawf nyae shawrsaq nawr jawr nae gar-awr naeqlaf siq laer dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma arlawq. ဒီည ကျွန်မနဲ့အတူတူ live မှာရှိတဲ့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ ယောက်စီတိုင်းကို ကျေးဇူးအများတင်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်။ ယောက်စီတိုင်း ခွန်အားရမယ်လို့ မျှော်လင့်ပါတယ်။ ဘုရားရဲ့ နှုတ်ကပတ်တော် ကြားနာတဲ့ ယောက်စီတိုင်းအပေါ်မှာ ဘုရားခင်ဆီကလာတဲ့ ငြိမ်သက်ခြင်း၊ ဝမ်းမြောက်ခြင်း၊ ကောင်းကြီးမင်္ဂလာ အဖြာဖြာ သက်ရောက်ပါစေလို့ ယေရှုနာမ၌ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ ယောက်စီတိုင်းကို ပြောချင်ပါတယ်။ နောက်တစ်ပတ်မှာ ပြန်လည်ပြီးတော့မှ ဆုံတွေ့မှာ ဖြစ်ပါတယ်လို့ Aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma. Aqkar jawr parmawr coer ma te arlawq. Aqkar jawr khawfni tiqkawv lof mawrjoe nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma laer khawfni kurcawq jeq khawfni ngeur ma arlawq. Haeqgar nymrcif nar, dawqcar tiqbymr narhaq-anr nae nymrcif lafkhoer nar arsaq saq-ir ma arlawq. Aqyuif nyir yawqha navluf-anr Miqyaer bosav de arlawq. Yawqha navluf uqcif yawmuiq de. Shar tersar nar ngae, miqjeq-anr daefya-awr nae, ngar taelar-euq ma. Nawq nuima-anr tsaqni, poer-awr nae geur-eu jeq, ngar nawr lawrnaeq ma. Ngaq-euq nuima nawq-anr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser poer-eu jeq, nawr ngaq-euq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur. Ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima-anr hawmawr luf-eu mae. Ngaq nawr ngar dir uqduq tanr nuima nae, ciqpoer ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Yawqghaq jawr dzoeq-eu Sanqpaq khoertav Sanqpaq, nawr zawr huiq-awr muiq-eu mae. Ngaq nuima saflar, ngaq khaqdaev khoerkeuvni, nawq taef uqduq tanr ma. Ngaq nuima nawq-anr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser poer-eu jeq, nawr ngaq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur. Ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima-anr hawmawr luf-eu mae. Ngaq nawr ngar dir uqduq tanr nuima nae, ciqpoer ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngar dir uqduq tanr nuima nae, ciqpoer ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur.